Deng Nambung untuk menyampaikan tausiahnya. Kepada beliau disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Kepala Desa, yang terhormat Bapak Kepala Dusun Lantebung, yang terhormat Bapak Kepala Dusun Parancarammeng, yang terhormat Bapak Kepala Dusun Pakkatto Caddi, yang terhormat para imam, dai, tokoh masyarakat, para ibu-ibu dan pemuda dan pemudi, sama-sama saya hormati. Bismillahirrahmanirrahim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. Hadirin dan hadirat, tau toa tonipakala'birikku ngaseng niaka hadere', sari'battangku jolo agamaku. Maeki' nakipariolo pammujita mange ri Karaeng iami anne masunggua, ia Karaeng sarro malammuru' namangngamaseang mange ri atanna. Iaji Karaeng nisombaya pillimanga siallo sipattang ilalang sambayang, ia tonji sareki' iaminne buku magassing siagang umuru' mala'bu, tanaleo' salibanra, tanabengkuru' salasa. Iami anne irijili maradi, iami anne pa'mai' mate'nea niburittaya ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tau toa tonipakala'birikku ngaseng nakahadere', nateai lanri sukkurutta, lanri nia'na ammoterang sari'battanta, cikalinta, purinanta, atau pindutta almarhum Deng Saha, Deng Saharung, dalam usia 68 tahun. Anne almarhum nia' maki' massing nabau. Ampami injo mange, iami anne rinring bulu', ipantarang-tamparang, nasimbang dolangang, nigulung ri galluru'na je'ne' taenaya sandakanna. Kereami injo nigulung ri galluru' je'ne' tenaya sandakanna, iami anne tamparang naka'rang sombala'na nanabuang balangona nia'mi soleng ri padatari. Kerea nikana padatari? Sudah ada di alam kubur. Anne almarhum nipamuluara'mi, niroko' makkambu kayu, nibala'di kaing kebo', nisikko' irate ri ulunna, nisikko' ri tangngana, nisikko' ri bangkenna, nipadalle' kalau' ri ka'baya, ma'rinring papang tallung lawara', ma'benteng mesang sipappa', ia tompa bodo-bodo, nabokoimi balla'na, nabokoimi bija pammanakanna anatta, nia'mi ilalang so'na mami nakisicini' almarhum. Hadirin sidang jamaah Sekaratul Maut yang sama-sama natena tonna kitakkaluppa, appabattu barisallang mange ri junjungang Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia Na'bi nisarea panrannuang annarima wahyu, kemae narima wahyu ilalang ri Goa Ahera' dalam 17 Ramadan, nannarima pangngassengang Na'bia, nipadongkokiang panrannuang, iami antu Iqra, bacalah, makana kamma-kamma anne nia'mo nikana buku Iqra nikellai nibaca. Hadirin sidang jamaah Sekaratul Maut yang sama-sama saya hormati, jari anne bangngia, Pak, Bu, sudah malam ketiga. Rua rioloangangku sanging tau heba', jari nakke nya'liki mama'. Iya. Kamma tong anne tau maetto asetana, langkaraka nakke lakutanangi. Gassingka nia' nasala ustazka napau ri bangngia, inakke tosseng assa'diki. Jari anne matea punna iami anne laninawa-nawa, sipa'jappata tena nipisa'ringi, anta'le maki' anne paeng ri ahera'. Pila' mae allo, pila' tassusu' maki' ri bangkenna pada tari. Jari umuruka, a'jappa mange ri ahera', a'jalaka, a'jappa mange ri kamateanga. Jari, a'jalaka antu massing sama-sama. Kamma le'baki antu potoloka. Antu potoloka maki nipake pila' puppusu', pila' puppusu', apa ri cappa'na? A'jala' ambuntuli kamateang untu' lingka ri anja. Hadirin sidang jamaah Sekaratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jari anne katte, Pak, Bu, napatallasaki Allata'ala ri tompo'na linoa, massing mae tau sadi-sadia. Sadi-sadia. Anne sadi-sadiata, berarti apa? Tena baji'. Katassandang. Apa nikana sadi-sadia? Nipakabajiki sambayang. Na'bi wattu, niboliki ri jama-jamanga. Le'baki seng assambayang, nijamai jama-jamanga ammotere'. Ka jai toi biasa nipa'lingu-lingu ri jama-jamanna. Tau a'bammi ri masika anjo ngijing le'ba' kayu. Ammotereki tampa'na, inakipa ri batena tenapa na'dessu', ka le'ba' sambayang kale'ba'mi. Tapi allinna alhamdulillah, baji' ngasemmi sambayang. Angngapa anjo nasambayanga nikaro-karoi? Ka punna matemo taua, tena lanierang ballaka. Balla' purea, balla' attingka, anatta antekamma singaita, bainenta antekamma singaita punna rioloki ammoterang, sala sike'de' punna massing loloija tau, nasambeang maki' pole tau. Iaminne ma'boko tamangngu'rangi, ma'lampa tamassaile, nasorommi lepa-lepana almarhum Dessaha. Ikatte ma'biring kassi punna sare sidongkokang memang tong. Kerea anjo nimassu' nasorong lepa-lepana, riolo antu mayaka nibuleki, tapi kamma-kamma anne baji' kania' moto ngantaraki, jari tena maki' ballasa'. Riolo nibuleki tau matea. Jari antu punna bule tau matea tau riolo, nibiasa napappakammanne. Irate ri salangganna niayungkangi. Iaminne nimassu', nisorong biseanna. Ikatte ma'biring kassi punna sare sidongkokang memang tongki. Nibokoi. Amminawang maki' antama ri kuburuka baine bura'ne. Nijanjang nipanaung ri kuburuka, sinampe' lanjeng tongki a'dongko'. Tau toaku, tau nipakala'birikku ngaseng nakahadir. Jari katte minne napappasang-pasangki antu Allata'ala ri tompo'na linoa. Sampang timboro' balinna, wara. Sampang kalau' balinna, anrai. Sampang nai' balinna, naung. Sampang tallasa' balinna, mati. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tungga-tunggala' anu mallakkia nyawa, ma'nassa kasiaki antu nikanaya mate. Jari iaminne katte massing maeki apparu-paruru. Ka punna lampamo taua, tena apa-apa nierang. Apaji nierang? Kaci tallung lawara' nirukukangi taua. Kaci tallung lawara'. Apa anjo lalanganna kacia? Amala' sambayang, baca Al-Qur'anga. Teaki siri'-siriki punna nia' tena pada ngasseng angngaji. Tena nibayara' kamma-kamma anne. Jari punna nia' tero angngaji, minawangki ri nakke, nakke pangngajiangku tiap-tiap malam Rabu, sebenarnya ini pangngajiang saya, tapi saya tidak mau karena kebetulan ada acaraku. Kemae nakke pangngajiang? Ri dallekanna PLM. Iya, Mawang. Anjo nakke pangngajiang tiap malam Rabu. Iya. Iya. Jari, memperbaiki bacaan-bacaan Al-Qur'an. Riolo antu punna ngajiki nikana ra, kamma-kamma anne ro. Yo. Tau toa, tau nipakala'birikku ngaseng niaka hadir. Jari massing maeki anne ngu'rangi nikanaya kamateang. Saba' anne matea pasti laniolo ri jama-jamang. Nia' pa'rasangang lanimangei sari'battang. Pa'rasangang tena le'ba' nicini', pa'rasangang tena le'ba' nila'bakki, ri bori' sunggu, ri pammantangang ma'nannungang. Hayyun fid daraini abada, attallasaki ri pa'rasangang ruaya. Jari rua mami tu pa'rasangang lanipammantangi allo ri boko. Punna tenaki ri suruga, pasti niakki ri naraka. Tapi perjalanan panjang. Angngapa anjo nala'bu perjalananga? Anne katte anne ri lino tallasakki antara 60 sampai 70 tahun atau 80 tahun, bahkan ada 100 tahun. Ianjo paling sallo. Tapi lebih lama di alam kubur, karena beribu-ribu tahun antayangi pada ri runtunna buluka, Maka nai'mi je'ne' tamparanga ri bontoa, a'jallo'mi pepeka kiri kanang, angnganre tommi pepeka kiri kanang, battu tommi anging annampea sappoko' kayu narumbuang pampang, nai'mi ri bontoa, a'jallo'mi anne sipa'appaka. Hadirin sidang jamaah Sekartunu Mao yang sama-sama saya hormati. Jari iami anne punna a'jallo'mo anne sipa'appaka dede, tae sipatu gappa malla'-malla'na. Jari nia' tontu sipa'appa nikatte niballaki. Kerea anjo sipa'appa niballaki? Sareaka battu ri buttaya, ma'arepaka battu ri anginga, hakeka battu ri je'neka, tareka battu ri pepeka. Kerea ma'arepa battu ri anginga, battu ri buttaya? Iaminne assia, assintanne, jari punna je'nekki nakisossoro', ta'baluruki lakia. Iaminne sampe lanakanre olo'-olo' ri alang kubur. Kerea pepe' ri batanna kalea, hawa nassu. Kemae nipangngalleang hawa nassu nipantama ri atinta, ri naraka Jahannam. Makana antu hawa nassua bambangi, iamintu bundu' paling lompo hawa nassua. Apa penangkis? Memperbanyak zikir. Iman kepada takwa Subhanahu wa Ta'ala dan memperbanyak Al-Quran, baca Al-Quran. Iaminne penangkisna. Punna lamma imanga, nai' pepeka, nasempa' pari'baki na'na. Manna bura'nenna, bainenna, napagimpisi ngaseng, manna kana-kana lambusu'ja, napalarromi ngapai? A'rimbolaki pepeka. Kerea anging ri batanna kalea, kijempami tolia, niparattekang, assa'ring tu anging ri tolia. Jari siballa' tongki lahir siagang bating. Jari nia' lahere'na, nia' batinna. Jari katte minne napattallasa' Allata'ala, nakana ri Kuranga ri Surah 16, ayat 97, Allah berfirman, saya artikan dengan bahasa Makassar. Boleh dilihat di surah 16, surah An-Nahar, ayat 97. Allah berfirman, "Man amila salihan," inai-nai tau panggaukang baji', "min zakarin au unsa," battu ri bura'-bura'nea, yareka ri bai'-bainea, "wa huwa mu'minun," siagang nakitappa' sitojeng-tojenna tappa'. Nakana Allata'ala, "Falanuhyiyannahu," siagang lakusare hayatan thayyibah, katallassang baji' ri lino. "Falanajziyannahum," siagang lakubalasi ke'nanga, "ajrahum," pahala, "bi ahsani," labajikangang papoeng, "ma kanu ya'malun," apa le'baka nigaukang. Jari allo ri boko anne amala' sambayanta, Pak, Bu, nicini' ngasemmi. Tenamo taccakko. Semua rahasia terbuka di hari kemudian, tapi tenamo pa'rasangang anjo inganna. Jari iaminne almarhum sudah ada di alam kubur. Jari apa antu pammarissaanna, liburna malaekaka tena najessa, anne le'ba' singkupau, tapi tena ngapa. Liburna malaekaka punna irawa tau nabangngi Juma' ri kuburuka, tena tu najessa malaekaka. Karena dihargai itu pada hari Jumat, karena itu namanya Sayyidul Ayyam. Iya. Yang kedua, dia mendengarkan suara azan di masjid, dihentikan siksaan kubur. Karena dia mendengarkan suara azan di masjid. Allangngereki tu bang ri masigika, napamari toi palu-palunna malaekaka. Kemudian ketiga, appuasa taua 1 bulan penuh, tapi allalomi nia. Nitongkoki naraka, nisungkei pakke'bu'na suruga, pintu Ar-Rayyan. Yang keempat, pada hari kiamat. Tidak menyiksa malaikat di pada hari kubur, pada hari kiamat, karena diistirahatkangi mayaka jenazahya untuk dibangkitkan bersama-sama serentak, a'rupa-rupami tanjaka ri kuburuka. Tergantung dari amalanna taua. Nia' nibangkitkan ri kuburu'na seperti matahari. Tau ngapa anjia? Iaminne salama' tallasa'na, sambayanna baji' terjaga, sambayang duha'na, sambayang tahajudna, sikkiri'na, baji' ri seppi balla'na, tena nangai besereka. Iya. Tapi anrinni mae alhamdulillah baji' ngaseng ri seppi balla'na, tena nangai pabakka katampa'. Ada tonji biasa dede sanna' dompona killa-killana sanging tampa'na tau nalle, ati-ati tu napae pabakka katampa'. Tuju lapisi'na bumi nipadengngeki tau ri Padang Mahsyar punna tehatta nanalle. Sa'dang gaba lagi sikarung nidengge ri tanaya nangadede remo tau, apalagi tuju lapisi'na bumi nipadengngeki ri Padang Mahsyar. Iya, punna tehatta nanalle. Hadirin sidang jamaah Sekartunu Mao yang sama-sama saya hormati. Iaminne kamateanga, punna nikuta'nammo ri malaekaka almarhum Daeng Sahar, "Man rabbuka, man imamuka, kalang nabiyuka, inai karaennu, inai imannu?" Sikontu amalanna anjawab ngaseng. Apa nakana malaekaka, tinro mako naung kamma tong tinrona bunting berua. Pergantian malam ko malam, pergantian hari ko hari, pergantian minggu ke minggu, pergantian bulan ko bulan, pergantian tahun ko tahun, pergantian abad ko abad. Tunggu datangnya hari kiamat, dia terang di alam kubur. Niasseng ba'leanna laniparessa todong. Munra'buka, ri ngapana kura'bukangko? Tena nale'ba', "Ngapako?" Nakana, "Padappuki. Ini selama hidupnya tidak pernah masuk salat di masjid. Tena nale'ba' sambayang." Jari katte anne lamung-lamungki. Sa'dang sempakoko ngaseng taua, punna bari'basa' mae tau lamung rambutan apa, nitae wassele'na. Ikatte sambayanta allo ri bokopi. Iamintu nakana kelonna totoaya di, baji' antu kelonna totoaya. Teako lanre manynyomba ri Karaeng tanicini', aule somba jinai, kanacini' jaki antu. Tallammi anne linoa, kisara alang lompoa, aule nia'mo ana', sassa' lalang tassambayang. Appakajai mako ama', sambayanna sitojenna, iaminne nibokongang a'lampa ri allo ri boko. Iya. Baji'na anjo kiri-kiri tau toaya riolo. Hadirin sidang jamaah sekalian, lumayan sama-sama. Jari punna le'ba'mo niparessa almarhum, nakana malaekaka, "Tinro mako naung, Deng Saha, pakabaji'mi nyawata. Tea maki' bata-batai, singaraki ri kuburu'na sejauh memandang karena membaca Al-Qur'an." Iya. Nierammi nai', nia' malaeka' diturunkan dari langi'. Malaeka' apa? Malaeka' Rahmat. Oh, malaeka' Rahmat. Erangi anne naung rona sallang nai' almarhum Deng Saha. Di mana ditempakkang orang-orang banyak amalnya? Ditempakkang namanya Akla Illiyyin, calon-calon penghuni surga. Kalau diturunkan ke dataran bumi, jari anne runganna anne bumia, nia' anne gas, minnya' gas rawa anne. Jari punna gappa a'lappu' minjo rawa, a'lappu' mintu biasa nia' bulu a'lappu', kapepeka battu rawa nai'. Tena nabattu rate naung. Coba sai antu mae bulu Semeru. Angngapa anjo na'lappu' buluka? Saba' tenamo poko'-poko'na. Assanrapang injo buluka punna katte rupataua punna gondolo' bambai ka'dururua. Apa pelindunta? Uka. Antu napatimbo Allata'ala uka, sanrapangi poko'-poko' ri buluka. Na punna gondolo'mo, kamma-kamma anne, dede. Katte bulutta anre ri lalang nakassa' ngasengi, ka jaiji poko'-poko'na rate. Iya. Hadirin sidang jamaah sekarang lumayan sama-sama saya hormati. Nierangi nai' amala'na almarhum ri malaikat rahmat, "Assalamualaikum, penghuni langi'." Nai' kontu nakke malaikat rahmat ngerang nyawana sipulang pimpulang. Kemae niboli'? Ditempakkang namanya Akla Illiyyin. Anjo Akla Illiyyin semua roh yang baik ditempakkang namanya Akla Illiyyin. Le'baki ditempakkang namanya Akla Illiyyin, nierakki sema ditimbang. Panjang proses. Kemaeki ditimbang? Ri Yaumal Mizan, 500 sebelah kanan batu dacing, 500 sebelah kiri. Punna taccunde' mae ri kanang, alhamdulillah, upakki. Angka punna battala' mae ri kiri, cilaka taua. Jari ati-atiki tanangnge nimbang na tena jujuru', nitimbangi amalatta ri boko, jodi bakulu cekkongi. Jari nakke punna kammanya mae ri Mangkasaraka battu rate jadi ponto ceramah, nakusingka malli lasa' riolo, kuciniki injo ana'-anaka, "Ni, tassapa lasa'nu sikelo." Nakanapa nikana sikelo? Kana sikilo ndika biasa nukeloi. Nakanapa talakkelo timbanga biasa nicoba. Cocok tonji injo taua, jari antu patimbanga jujurpi taua. Na nakana tena kugappa ustaz, pole tena nakkelo. Kamma tonji pabalu jukuka. Siba'gang tonji di. Punna pabalu juku' mairo, karemenna najinjingang na leku untia. Jari punna cinga, oh, jari bumbu, sigalia roko, ngapa nammassa? Ah, iya ngaseng itu. Hadirin sidang jamaah sekarang lumayan sama-sama saya hormati. Jari battuki ri pada ri Yaumal Mizan, kemaeki seng turung? Ya, ri Padang Mahsyar. Itu Padang Mahsyar seluas sejauh memandang. Jari antu paling luara' antu nikana Padang Mahsyar. Yang kedua, ri tompo'na lino parang apa luara'? Padang Arafah, irate ri Butta Makkah. Semua orang dia ketemu di Padang Arafah, apalagi ri pahajia naik ngasengmi di. Makanya itu Nabi Ibrahim dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Ibrahim nakana, "Ya Allah, ya Tuhan, nakke kamma-kamma nikisare dalle' karaeng, eroka sidakka mange ri ummatta, ri atanta karaeng." Nabi Ibrahim berdoa. Nakana, "Ngapai?" Nakana, "Eroka sidakka." Nakana Allah Ta'ala, "Oh malaeka' rahma, antamakko ri suruga ngalle kapur nusareang Nabi Ibrahim." Yo, kapur. Kemae napakero Nabi Ibrahim? Nakana, "Sikontu ummakku pare'na Allah Ta'ala nakanre ngaseng, napakeroki naung ri tamparanga." Iamintu je'ne' tamparanga nace'la. Hadirin sidang jamaah Sekretariat Ulama yang sama-sama saya hormati. Ce'la intu je'ne' tamparang, kabusu' anjo bonena, nakanre ngasengi bonena rupataua di. Iya. Iaminne. Jari kamma tommintu Nabita, inai-nai salawa' mae ri nakke, makkusare syafaat ri allo kiamaka. Sa'dang bania lagi assalawa' mange ri ia. Walli syafa linnas, walli syafa linnas, je'ne' bania lagi nassalawa' ri rumunna, makana te'ne je'ne' bania a'jari pa'balle lompoi sikontu rupataua. Hadirin sidang jamaah Sekretariat Ulama yang sama-sama saya hormati. Jari mintu je'ne' bania najari pa'balle sampai kamma-kamma. Iya, pa'balle lompo tu je'ne' bania. Assalawaki mae ri Nabita, maka te'ne je'ne' bania. Walli syafa linnas, a'jari pa'balle lompo sikontu rupataua, antu je'ne' bania. Iya, tau toa, tau nipakala'birikku ngaseng niaka hadir. Jari iaminne sumpaeng battu ri alang Padang Mahsyar, satu jengkal matahari dari kepala. Ia nakke anne kucaritaya perjalanan rua, khusus kematian. Nia' tonja biasa parangku pacarama titele tinggi. Tinggi bayaranna, nibaraki 800, 1 juta sikalina maji' pakakkala'. Punna lappakakkala' takkala palawa' dikiu'. Nakke ngai tonji pakakkala' tapi tena sama. Iya. Nakke intu kuruba tonji keadaan, kucini' tonji keadaan punna tau jai tu rumah, tena kupakakkala' dulu. Supaya serius. Tapi biasa punna tena kupakakkala' ta'dodo. Karuang tu mado, nia' ammado naung, nia' ammado nai'. Punna ammado naung berarti lari bebena. Mingka punna ammado nai' berarti assabangi nawa-nawanna. Yo. Hadirin sidang jamaah Sekretariat Ulama yang sama-sama saya hormati. Jari battu ri Padang Mahsyar, anjomi taua anjo dede, bambanna alloa tena kana-kanai. Takkullea nibayangkan, 99 bambanna matalloa. 99 bambanna ri Padang Mahsyar itu matahari. 99 kabajikanna ri suruga. 99 kakodianna ri naraka. 99 ada nama Allah di dalam Al-Quran. Jari 99 arenna Allata'ala niki ri Kuranga. Boleh dibuka. Iya. Se're, kemae se're? Anne se'rea, sibilangngang kabusu'. Tapi anne se'rea, punna nia' nyawa lanimani alle. Inai nyawa lamani alle, o malaeka' makkalamaung? Makulle nyawana anu. Tau baji' anne lamani. Battumi mae malaeka' makkalamaung, nakke nia' mange mae lakubuntuliki, lakuallemi nyawata, parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Apa nakana anjo nyawa bajika, tena kuero' assulu', punna tena kucini' butti. Mange malaeka' makkalamaung menghadap ri Allata'ala. O Karaengku Allata'ala, teai assulu' nyawaya punna tena buttina. Nakana, "Tulisiki ri para' limangku, asma Allah. Tulisiki ri para' limangku ri telapak tangan saya, asma Allah, arengku." Natulisi. Nampa napakamma anne malaeka' makkalamaung ri limanna tu lammadanga, naciniki nabaca arenna. Iamintu biasa mallang-mallang matanna ampata'muri. Asma Allah, arenna Allata'ala, a'lampama' saba' iaminne parentana Karaengku. Iamintu nania' tau mate, ta'muri-muri tanja'na. Nia' tontong moterang angngarruki sengia. Angngapa nangngarru'? Nasassala' lompoi kalenna. Ri pada allapaki sallang, ri bangkenna pada tari, nasassa' lalang tau tenaya sambayang. Ngapa nakingngarru'? Nakana, "Niputaraki pellengku ri malaekaka." Iaminne jama-jamanna malaeka' cata'i kiraman ri kanang, katibi ri kairi, yata'lamun ri boko, wata'palunna, niputaraki pellenna, nakarruki dosana. Conto katte punna gappa nia' pari-parisi nyawa nagappaki disele', angngarruki antu ri pattapaki diseleki. Ngapa nakingngarru' dede? Kusassara' kalengku. Iami nakana sassa' lalanji intu tena memang nariolo, ri boko tonji majina pappilannasa'. Lonna kuciniki buttaya, dinging-dinging pa'maikku, irunganna massallang, ammuluara attumikisi, a'dallek kalau' ri ka'baya. Itu biasa tau ngarru'. Hadirin sidang jamaah Sekretariat Ulama yang sama-sama saya hormati. Jari iami nisumpai ri Padang Mahsyar, battuki ri Padang Mahsyar, semua mulai dari zaman Nabi Adam, nia'mo se're sikalompo' muhada. Apa nakana? Mange ri Nabi Adam pertama, "Ya Allah, kekasih Allah, tolonglah bantu saya supaya kasih syafaat saya." "Angngapako?" Nakana Nabi Adam, "Nakke lagi tena kubarani mae menghadap ri Allata'ala, ka nia' tong kasalangku." "Kemae kasalanta?" "Wattungku ilalang ri suruga angnganre rappo-rappo kaju, bua huldi, pelanggaran lompo, nanipanaunga' ri linoa, ia battu ri suruga." Jo, Nabi Adam lagi namangaku. Mange seng ri Nabi Musa alaihissalam, "Ya Nabi, kekasih Allah, tolong bantu saya." Nakana, "Apai?" Nakana, "Nakke tena tong kubarani." "Angngapai?" "Nia' tong kasalang lompoku, saba' ero' kucini' Allata'ala, nakunai' ri buluka, na'lappo buluka. Tappoi ruai buluka, assuluki gunturuka, attimbo nikana pohong zaitun." Jari antu pohong zaitun, pabale tauang antu punna ripakke minynya'-minynya' zaitun, sebelum tena kikuang. Ka punna uang apa, teai, simere' mami ngolo. Tapi punna simere' nalarangi agamaya punna simere', tapi akkulleki appira. Apa bedana, Pak Ustaz? Karena itu mewarna-warna, jangan dihitam. Iya. Boleh pirang itu. Hadirin sidang jamaah sekalian, lumayan sama-sama saya hormati. Bab makatallu, mae seng muhada ri Nabi Yunus alaihissalam. "Ya Allah, Nabi yang kekasih Allah, tolong bantu saya." Nakana, "Apai?" Nakana, "Nakke tena tong kubarani lassare syafaat anne atanta Karaeng. Sa'dang nakke lainna pelanggarangku." Apa pelanggaranna Nabi Yunus alaihissalam? Le'baki nia'lu' ri juku' pada wattu asar. Jadi tidak ada siapa-siapa. Iaminne nikana naganra aya' nafsi-nafsika, tidak ada lagi pertolongan kecuali Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri allo ri bokona Allata'ala. Jari, battuki anjo ri Padang Mahsyar, di Padang Mahsyar lebih rawa, jaina tu ngaru-aru Karaeng. Apa anjo? Tetea ri Siratal Mustaqim. Ta'bantang ta'le 500 mendatar, 500 penurunan, 500 pendakian, itu jembatan Ihdinas Siratal Mustaqim. Iamintu nakana, "Ihdinas Siratal Mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus." Kijokjokang Karaeng gammala musutta supaya salamaka ta'le. Jadi ada yang selamat. Siapa yang selamat? Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rabbi, salli ya ummati, ummati." Salamakkanlah ummakku lattetea ri allo ri bokoku. Jari antu Nabita nakelle ngaseng salama'. Le'baki injo battuki anta'le belok kanang. Apa anjo belok kanang? Tassungkei pakke'bu'na suruga 9 pintu, sangkamma-kammai tanja'na. Makana rate ri butta Makkah, sama pintu, tapi lomoro'na beda. Nakke tena kubattu ri Makkah iya. Gassing kana-kana ngapa napore kamma pada tena battu ri Makkah. Gassing jai tau battu ri Makkah tena siappau. Nakke tena kubattu ri Makkah, kadi sejarahna ri balla', makanya injo pilajari. Iya. Jari, 9 pintu. Anne pakke'bu' pertama terbuka lebar-lebar, namanya pintu Ar-Rayyan. Masukki, Bu, singkat carita. Pintu Ar-Rayyan. Apa tattulisi' anjo ri pintu Ar-Rayyan? Tattulisi' anjo, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Makana punna sambayangki' dikit lagi assahada. Nipa'nikkaki, nipasahadakki, nisunnakki, nipasahadakki, karena tattulisi' injoi ri pakke'bu'na suruga, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," Allata'alaji na Muhammad, injoi tattulisi' ri pakke'bu'na suruga. Jari barang siapa yang mengucapkan dua kalimat syahadat, nakatta nyawana, insya Allah tassungke pakke'bu'na pintu Ar-Rayyan, a'lattuki allo ri boko, saba' koncina niaki nata'gal. Jari antu koncina suruga, Bu, lima antu garigi'na. Kira lima garigi'na. Lima garigi'na anjo, lima wattu di, sala lima wattu. Taliponna Allata'ala nia' tong ri katte. Kira taliponna? 24434. Ruang rakaat subuh, lohoro 4, asara 4, mangaribi 3, 4 isa, 24434. Ya. Nomor taliponna Allata'ala. Punna ia manne nipake, insya Allah, sibuntuluki Karaenga. Sibuntuluki Karaenga punna nita'gala', jari manna tu nomor taliponna Allata'ala niki ri katte, di? Iya. Hadirin sidang jamaah sekalian, lumayan sama-sama saya hormati. Jari ia manne kita'gala' anne nomor taliponna Allata'ala, 24434. Jari punna boyaki nomoro HP, iya tonji kiboya singkammaya, singnganre-nganre supaya tena nabaji' pangngu'ranginta. A'boyaki nomoro HP baji'-bajikang tassusunni, ammakea 44. Iya. Tau toa tau nipakala'birikku ngaseng niaka hadir. Jari punna antamakki ri suruga, innamal a'malu binniyat, tergantung ri niat, a'nia' mami taua anjo sari'battang. Tena maki sambayang allo ri boko. Apana pole tau sambayang, na le'ba' sambayang tau ri lino. Allo ri boko, maliki yaumiddin, pemilih hari pembalasan. Nibalasa' mami anjo amala' le'baka nigaukang. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkaulah kami menyembah. Dan Engkaulah kami mohon pertolongan. Ikatte antu Karaeng kusomba, ikatte tau antu pappala' tulung. Baji'na Karaeng. Ilalangki ri suruga, oh, mani anjo bidadaria, tena nisseng nanipau, ka teai buatangang ri bidadaria. Ka ilalang ri suruga nipare'. Jari punna nia' anatta maka, kebasaya punna nia' anatta ana' lolo naca'di-ca'di. Oh, kodong ga'gana naung anakku, ngapa nabodo kamma umuru'na, tanja'do maki naung kebo'na baine kanang-kanang. Ngapai? Nipasalamaki ri boko, lanipa'jari bidadari. Jari nakke antu andikku tallu moterang, mate ca'di. 10 sari'battang nakke paling toa. Iya. Tapi punna antu andikku iya, itu mae seng andikku ngaseng mae. Hadirin sidang jamaah sekalian, Bapak Ibu. Jari nakke paling toa. Nah, kenapa rahasianya itu, Pak Ustaz, punna tenaki toa dudu, bukan ada, nia' tong rahasiana. Tena nakucakko rahasiaya. Bura'-bura'nea ro ni, babainea. Nakke pangka'-pangka'ku jai tong pattungkusseng. Nakana, "Ngapa ri kamma?" Nakana, "Apa talareme katte kaseng tana nijama." Kacocoki, tena sala. Antu pajama bara kodong tette ri kareba tau. Gampang injo. Inja dede. Nia' pajama bara kodong ca'ma. Nakana, "Apa rahasianya?" Tapi teami rahasiana kalau kupau. Bura'ne ro. Bismillahirrahmanirrahim. Ih, mate, tena suara. Ya. Bismillahirrahmanirrahim, Malikin Nas, Iya Yusuf, Iya An-Nur. Jari Yusuf laki-laki yang tertampa seluruh nabi, Iya An-Nur cahaya. Iya, mesti pake punna lampaki annyori, insya Allah. Biar jaki gaga dulu, tapi paccini' tau singaraki tanja'na. Daripada RDL dipake, nagau' rupaya buncong pulo apa. Ih, manraki tu rupa punna ri battoa ri seri-seri tu rupaya di, biasa-biasa. Ih, nia' tonji biasa, tapi anre beda bau pale. Nakallu kanynyinna. Ampa nagarisi pinggiri poe, kamma toli tajarung-jarung. Ila, ila. Nasare kede kanynying Allata'ala tena kulle roba-roba. Iya tommo timboa mange, tena kana nikallu pa digarisi. A'lampa kamma toli tajarung-jarung a'dakki. Iya biasa-biasa. Ati-atiki punna gappa nia' kanynying nitattu, na tena na'desang, allo ri kuburuka memang nigappai, tanapadappuki malaekaka. Karena wattunta napasulu' battang dasere' tidak ada tulisan. Kebokki ana' lolo tena tulisanta, tena ra'ba-ra'basa'na, todongta lammotere' mohada', angngapa na tena desang, alle listrikang, listrikang. Iya, biasa-biasa. Apa singara' rupaya? Je'ne' sambayang. Yang kedua, bebenea menutup aurat. A'jilibaki taua, insya Allah. A'lampaki kitongkoki auratta. Tena tabattuki bambang allo. Narapi wattu, je'ne' sambayang. Lamaeki anynyori. Ngalle'mi sambayang pa'ba'daki. Narapi wattu sambayangki, sannangi nyawaya. Ka biasa nia' tau poremo dena, tapi punna nasambayang tena manna kalo, nasayang inne. Ya, tau toa tadi pakala'birikku ngaseng nia'. Nia' angngalle tonji sambayang punna paruru. Ah, iya, punna kulle ngali sambayang punna gappa, tarattu taua. Nah, iya, iya. Napa ngali sambayang itu? Karena batalaki. Iya. Hadirin sidang jamaah sekalian, lumayan sama-sama. Jadi punna ilalammo taua ri suruga, tenamo tena. Tenamo tena. A'dali' kamma anne. Ka jai kucini' anne. Tenamo tena lalang suruga, apa nikaroki, apa nia'? Ero' tonga' rambutang. Nia' rambutang, nakana, "Ngapa nuppala' rambutang?" Nakana, "Wattungku tallasa' ri lino tena rambutang. Iapa nakunganre rambutang punna malli kiloa." Antama taua ri rambutanna ri romanna, urasaki rambutanna, kammattiki loro'na. "Oe, eroka rambutanta!" Narobe sara, "Oe, kalle mako!" Nakana tonji kodong patannaji rambutang. Anjo kadede sikarung. Narobe sa'ranna supaya terlindungji baji' sa'ranna anjo. Kodeki patanna kanjo kualiji. Padahal tulang a'muru. Ah. Jari punna lampa taua percaya diri. Kerea nikana percaya diri? Ah, le'baki se're injo jamanna kissana Umar, Abu Bakar, Utsman, Ali, anjo Ali Anne sahaba' Na'bia, eroki ri ana'na Na'bita, Sitti Fatimah. Antekamma caranne, gappaki anne sahabakku seng tukungai pa anakku, ana' kale-kalenna Sitti Fatimah. Nakana, "Kusareko jangang tassikayu-kayunnu." Pammatinna anu carana Na'bia. Nakana, "Sulukko ri paranga, erangi janganga. Punna sulukko ri paranga, natena nucini' tau alleng tupulung janganga, nanuerang mae ri dallekangku." Assuluki Abu Bakar, napulung. Tadi kiri kanan. Assulu' tong Baginda Umar, napulung tong jangang, ampanerang mae dallekang. Itu biasa punna lamuntuli tau bulang, jangang nipulung. Assuluki Baginda Umar, napulung tong. Tolonna assulu' Baginda Ali nabinting jangang, assaili ri kanang, ri kiri. Tena kucini' tau, tapi kalengku tau. Tena napulung jangang, ia ambainengi Fatimah. Yo. Hadirin sidang jamaah sekalian, sama-sama saya hormati, pammatinna anjo alusu' carana to. Jari antu tau rioloa alusu' carana, appisangka tena nakasara'. Tiba-tiba, "Ui, teako mempo ri anua na, ri timua, nasurongko setang." Injo kagang. Punna bodu kana-kana nganre kuce'la na tette' la'bu, ka tena juku'. Injo, tena pure. Teako anne bakki assunna, nakanreko buaja. Jara'deki. Mingka se're bawang nia' tong anunna, punna nganre ta'bu nakana cappa'na kanrena, nadongkoki janjang bulaeng, punna poko'na mekongku, padahal poko'na te'ne. Iya, sengaja. Hadirin sidang jamaah sekalian rumah yang sama-sama saya hormati. Nia' ngaseng, iya. Jari, ilalang maki' ri suruga, arenna anjo bidadaria, mudah-mudahan ada samanya di sini kalau saya sebut namanya. Nia' lalo nalappo niarenga. Punna gappa nia' nalappo niarenga, cara'de' tojengi tau toana ngalle areng. Arenna bidadaria namanya Siti Ainu Maradia. Ada siapa namanya? Siti Ainu Maradia. Jari punna boya tau areng, kita cari nama-nama di ala Al-Quran, ri surah Al-Maidah siagang surah Maryam. Banyak nama-nama di situ. Nia' tong biasa assare areng, tapi areng riolo iya. Nakana arengai mae rekke, ka rekke kayua nanenakka. Iya. Arengai mae mantang. Anjo. Ngapa naikana mantang? Supaya jai sipagangang nia' mamo tassesa. Cocok itu. Arengai mae buleng. Anjo naikana buleng, ka kebo' matoi. Arengai mae Balanda, ka kamma toi Balanda. Arengai mae kampanye, ka kampanye tau nenakka. Arengai mae sattu, kalau sattu nenakka. Arengai mae tomba, kama ambengkang nakummantu, tallangi tombaya. Hadirin sidang jamaah sekalian rumah yang sama-sama. Ini tau cari areng. Iya, tapi kalau kita cari nama, cari nama yang baik. Enak didengar, tapi ada maknanya. Punna bai'-baine arenna, ya, ana' saleha, udede. Punna bura'-bura'ne, ana' saleh. Tapi tallu intu. Nia' ana' saleha, nia' ana' saleh, nia' ana' sala. Punna ana' sala, nisuro kalau, lari rai. Nah, ini kan ana' sala. Nisuro mae sambayang, lari mae jogging. Nisuro mae sambayang, lari mae sawer. Ila, ila. Iya ngasemmi anne pitololoi anne, nisuro mae ri kabajikanga, lari mae goyang. Masako ja sambayang ri tanaka sampai tu nanapamate karaeng. Iya. Tau toa tuli pakala'bikku ngaseng nakare. Biasa kita sallang ceramah. Iaminne. Jari iaminne ri ahera' sallang ri suruga, tenamo tena apa nikaroki nia' ngaseng minjoi. Iya, pokokna nia' tamami intu tau punna sambayangki nikelleki nia'. Jari punna tu sambayang tau rioloa, punna niaki maraengi, tapi baji' tonji, "Usalli farda luhuri kibla arba imama lillahi ta'ala." Allahu Akbar. Ya, nia' minjo. Punna kamma-kamma tena jaki mange salli, kemaeki? Sambayang lohoro' itu sudah nia'. Kemaeki? Assambayang ngasara' itu sudah nia'. Yang penting namake sambayang, ania' memang tu. Natarimami Karaeng, nacataki kiramang ri kanang. Punna lalammo taua ri suruga, laki-laki ada pasarnya. Jari antu bura'-bura'nea nia' pasarna ri suruga. Gassing nikana ri lino nia' pasar, padahal ri suruga nia' pasarna. Pasti nikana, "Ih, ngapa nakkulle nia' pasara?" Apa lanipappasarang? Teai pasara' baju, teai pasara' sapatu, Ka tenaki lammake anjo baju bulaeng anjo, baju mutiara, berlian, mutiara, nia' ngaseng anjo pakeang. Tapi kebanyakan pakeang hijau. Jari pakeanta tu luar ri boko sallang pakeang hijau. Siapa yang bisa buka surah Al-Kahfi ayat 31? Iya. Iya, sutra tebal dan hijau, Bu. Iya. Kebanyakan. Makanya Nabi, empat warna disukai Nabi. Yang pertama warna hijau. Semua daun-daun warna hijau serentak, kalau warna hijau selama-lamanya. Kemudian disukai Nabi warna putih, kebo'. Ngapa na kebo'? Diturunkan Batara Asso dari surga Firdaus, lebih putih daripada susu, lebih jernih daripada salju. Keboki batua, le'lemi kamma-kamma nisiba' batua ilate, tapi a'jaimi a'bau lalang. Keboki pantaranna, tapi ilalang le'leng, tapi bauki rasanna. Ampanjo batua irate assantujungi nia' pattawakkanna malaeka' angkana Baitul Ma'mur. Jari anjo sumpae anjo batua nipanaunga, anu battu antu ri suruga. Jari appa' antu bahang battu ri suruga nipanaung ri tompo'na linoa. Kita tahu yang pertama batu Aswad dari surga. Yang kedua, tongka'na Nabi Musa, namanya tongka' Akoka, itu dari surga Firdaus untuk nabela tamparanga wattunna nikejare ri Fir'aun. Jari tau tongka' sambarang. Kemudian yang diturunkan batu dari surga, ya, apa anjo? Iami antu parammata-parammata, kebanyakan itu cincin adalah sunnah Nabi. Ya. Jadi, nia' to itu dipake tau toa atau nipakala'birikku ngaseng nakahadiri. Jadi, punna lalang maki ri suruga, pasarnya namanya Pasar Al-Majid. Itu Pasar Al-Majid, punna rawa mae nikana pasara Juma'. Juma' pasara rawa mae, punna Juma'. Kammana balang-balang punna Juma' pasara, tapi anjo Pasar Al-Majid. Apa nipappasarang bura'-bura'nea? Pasara katampangang bagi orang laki-laki. A'gambaraki injo Allata'ala tau bura'ne gammara', anjoi, kamma tong Na'bi Yusuf. Battuki mae anjoi nakana kamma tong tampangku. Najo'joki, maka jadilah, maka kun, barka kun fayakun, maka jadilah. Kaerokanna Allata'ala, ta'robai sumpaeng tamba ganteng mange ri suruga. Iya. Ya, tena nakimakin toa, makin hari makin muda. Ikatte anne makin hari makin toa, manna antekamma pureta, antekamma ga'gata, antekamma tampanta makin hari, punna antamamo 60 taung, appakkaramula intu lamminra, anne kallonga akkopa-kopami, anne. Ya. Yang kedua, anne mataya ero' minaung sike'de', akkombe'mi. Jo, nabisu Allata'ala. Tanpa tidak disadari. Kerea tena kare toa? Iaminne lalang nyawaya. Iamintu nabiasa nia' tau toa nakana, "Toa inne tanjakku, kaeroki nyawaku." Tena kanre toa nilalang. Iaminne bayang-bayangku ri je'ne', tontongangku ri caramme, lio-liona matangku, tallasa' tena matea. Hadiri' sidang jamaah Zakatul Umma yang sama-sama saya hormati. Jari mau boti ri mae ri benenna, ih, ga'ga tamba ga'ga tongi ri suruga. Tambah cantik sekali. Tapi jilbabna adalah tujuh jubah. Punna pi'rumi bidadaria ri suruga, nagappa ri naung ri tompo'na linoa na je'ne' tamparang naturu', bau' ngasengi je'ne' tamparang. Ya, jari mudah-mudahan kita jadi bidadari. Amin ya rabbal alamin. Laki-laki penghuni surga. Iya. Punna lalang maki' ri naraka, minghadong, isseng ana minghadong. Tappere' pepe', mindering, kanre katinting, hamimang, je'ne' rere-rere. Apa poe? Nanacera'. Kanre katinting apa tong paku batu, pakanreangki anjo. Ya Allah, turunkanlah hujang. Maka jari nia' antu sike'de' pajama, pamborong siagang manduru'. Anne pajamaya, anne pamboronga nangai balli-ballia. Assawala'mi nakana rugi. Ya, ka tena nipappalakkiri, jari antama ri naraka. Ya, singkat carita. Anne tukanga kurangi minawang ria. Jari nakana kammanne baje, anne manduruka ilalangi ri naraka, anne pajamana antama ri suruga. Nakana, "Ambe, antekamma carata?" Nakkulle sibuntulu', nakana, "Appareki jambatang." Appareki jambatang anne sumpaeng anne pajamaya, sanggenna manjung tangnga-tangngana, kanjoki sibuntulu'. Nakanamo anne pareka jambatang, "Kemaemi anne manduruka?" Nakana, "Takkullea mae ka tena jambatangku. Apa lamae ka tena pajamana." Iya, tambah toi maeng koi. Iya, ngapai? Nakkalli pajamaya. Hadirin sidang jamaah Zakatul Umma yang sama-sama saya hormati. Kasi ketulak bicara mako. Iya, nakke tikatte kua masiang, nakke biasa ceramah sanggenna bari'basa', sangka ka'doro' ammotere'. Ikatte ka'doro' kacikolo' tantiri ka de'ka tonna pakkangku. Jari punna lalangki ri naraka, jai tu marrang-marrang anne kipoterang mae ri lino Karaeng. Nakussambayang mase siallo tonja, apa pole lamotere'? Tenamo tu mate motere' mae. Ka nia' tu mate motere' mae, kau, ka tena tauna. Napau ngaseng ateaki assambayang memang maki. Ka tena tu mate motere' mae ri lino. Angngapai? Pammantangang abadi. Hayyun fid daraini abada, attallasaki ri pa'rasangang ruaya. Hadirin dan jamaah sekalian lumayan sama-sama hormati, jari iami tu porea paruruna baji' kamateanna, kammaminne almarhum Deng Saha, mate ri ulang ri anunna, ri tanana. Mae racung, itu mate syahid. Nikamaseangi ri Allata'ala, tena nalomo-lomoangi kamateanga, tena nanyessa namate. Itu mate syahid. Karena ngapai? Karena baji' kodong a'racung, nanjomo nataba kamateang. Itu ajal sudah ditentukan, nia'mi malaeka' makalal maut tayang injo nganruppai. Jari antu ajjalaka nitentukang. Manna kemae, anne katte tena rahasiata, kana mate apa? Iya, rahasia Allah. Nia' tong kala kurisungku minasa sumpae, iya ngapa nasidappu tong lau' mate ditempaki. Iya. Anne le'ba' anne seng nia' tau mae nginung ballo'. Ballo' tala, amminting cerekeng, gawaki, allappa poko' tala. Tappere-pere. Jari gawaki, nere' mae ri kallong tala. Ri kallong talaki mate, ih, diawangngai kuburuka ri tala-tala. Kasaing tala memang tong nangai. Iya, jari kamma, iya. Apa ja biasa nigauka silamang tallasatta, injo tongki tu biasa napasampe Allata'ala. Makana nipakajai sambayanga supaya mudah-mudahan anjongi nalle nyawata ri passambayangang, suruga tampa'na. Tapi masalah painunga teki callai kodong, itu painung lompo pacce. Nia' tau mate ya bule, nia' tau ke kaliku ya cobor, to dia kita bale-bale. Ere tole bangana, nia' ke kaliku. Iya, tau toa tuli pakala'birku ngaseng nakahadiri. Jari iami nisumpaeng kamateanga katte napattallasaki Allata'ala ri tompo'na linoa Isa, kijagai sambayang. Ka pasti namate tau. Tenaki lamanta jari batu antara 60 sampai 70 tahun. Jari nakke ri umurukku kamma-kamma anne sudah jalang 60 lebih. Sudah jalang 60 lebih. Angngapa anjo na? Iya. Apa rahasiana? Apa iya sumpae kupau, supaya le'baki, iya, ta'muri-muri mae ri paranta tau. Punna teaki jai pusengi, punna cipuruki maki angnganre. Ih, punna bassoro' battanta maki tinro. Tea jai pusing, ia tu toa tau jai pusing. Kaya tu mata tapi anre mae, ia to, ia to jai pusinna. Kira tau ammalli oto, ia tanang polisi tidu. Tau ammalli kipas anging, ia minro. Ngapai? Tau ammalli kulkas, ia rammusu. Kodi nacini' tau punna nia' dalle'na, ngapai? Ada sifat-sifat iri hati. Kalau orang sifat iri hati, anne tu kammaya sipa'na, tena memang to nangai tau punna meningka. Anne tu kammaya sipa'na, iya pada nangai tau punna rauki taccalikuru. Jadi tau orang sifat iri hati, nangai tu punna rauki acca'buru, punna tau kamma anjo. Angka punna tau baji' pa'mai', nakana, "Alhamdulillah, punna nia' nai'-nai' se'pi ballakku, akkulle semengina punna taba kasukkarang." Iya, menjadi kana tau baji'. Akkulleki appala' tulung. Appala' tulung punna nia' kaparalluang. Ah, iya ngasengmi. Jari, ammoterekki anne mae, massing maeki sari'battang kijagai iami anne masalah kamateang. Massing siap penangkis untuk menuju ke alam barzah, alam pemeriksaan pertama. Nanti dikana alam barzah, alam kubur, alam pertanyaan. Injo kita nikuta'nang. Punna lappasa' maki anjoeng, iami nikana anta'de maki ri anja. Pa'rasangang tena le'ba' nila'bakki, tena tau le'ba' mae anjoeng, tapi namaeki anjoeng. Apa nanerang? Iami sumpaeng amala sambayang. Sa'da lampaki lagi ri Marusu' mae ri Bantimurung, pasti nia' nerang. Ngerangki mae burasa' atau boyo kannasa'. Iya. Apa, pasti ngerangki, bokong-bokong doe', punna allo ri boko teai doe', amala sambayang. Amala passidakka, amala jariat, iya ngasemmi anne bokong-bokong tama batu. Jari nakke anne, alhamdulillah, massing niakki, iya, sibai-baiki sari'battang, tiap-tiap pengajian kita hadiri. Nia' tong biasa ukala'na nu bajika, apalagi anne kucini' anne pangajiang anrinni. Alhamdulillah, maki appilajara tau tenapa nangasseng. Teaki siri-siri kana toamo. Nia' tong biasa nakke katoama'. Mana pole toaki mae, ka teai bahasa Indonesia nanipake ri kuburuka, teai bahasa Mangkasara, bahasa Arab. Iya, bahasa Arab. Allo ri boko ta'romai bahasaya, bahasa Arab nanipake allo ri bokona Allata'ala. Hadirin sidang jamaah sekalian yang sama-sama saya hormati, yang terakhir. Lassinrima'. Irukke langngere' tau teami? Iya. Anne sinrili' wattunna lappalakkana nyawaya. Le'ba'mi nikupau tapi tena ngapa mole-mole. Bismillahirrahmanirrahim. Nakanamo Aisyah, "O Muhammad, mange mako ri dallekangku." Nati'ring nia'mo Rasulullah. Na nakanamo Rasulullah ri Aisyah, "Ammempo mako ri batenu, nakummempo todong ri bateku." Na apaji Aisyah nanikio'mo Rasulullah, natinromo ri bonggana Aisyah. Addalle'nai attumingara, nanipurusu'mo janggo'na Rasulullah. Nati'ring runtummo janggo'na sala pallawara'na. Na nakanamo ri pa'mai'na Aisyah, "Ambanimi Rasulullah nabokoi umma'na, ummati, ummati, ummakku, u'rangi laloi ummakku." Na nakanamo Aisyah, "Kerea paleng pa'risi' ri tu matea?" Makanami Rasulullah, "Iamintu paleng pa'risi' ri tu matea punna lanibeso'mo nyawana tau lamatea." Na nakanamo tau matea, makkunraringmi masarro dudu angkana, "Ari-ariang laloi palelei tope-topekku, kamapa'risi' dudui kusa'ring massulu' nyawaku." Na punna lanitirikimo je'ne' tau matea, makkunrarimmi tubunna masarro dudu angkana, "Je'ne' dinging-dinging lalo tirikianga'na, kamabambang dudui kusa'ring massulu' nyawaku." Na punna le'ba'mo nije'ne' tau matea, nilema-lemami niangka', nipamange ri panroko'na. Makkanami nyawana ri ulunna, "Kitimbassai pattongko' rupangku, lakuciniki sai anakku, lakuciniki sai bonena ballakku, ia mami anne alloa, nakukale'bakkang kusicini' anakku, ia mami anne alloa, nakusisa'la'mo anggenna allo kiamaka." Na punna le'ba'mo niroko' tau matea, nilema-lemami niangka' assulu' ri timungang balla'na. Makkanami nyawana masarro dudu angkana, "Wau sari'battangku, wau anakku, makukammi anakku. O ana', sikatutuiko sisari'battang. Inakkemo anne cini' ana' ma'lampa mattamammu terang. Cini'ma' inakke ana' nieramma' a'lampa ri kuburukku angngerangi dosa-dosaku. O ana', jaiji barang-barang kubokoiangko, tea' laloko a'beseri nagara barang-barang. Sikatutuiko nasisari'battang, inakkemo anne ana' allebaku ri kalengku. Cini'ma' inakke na nipanaumma' ri kuburukku, nipamuluara, nipatumigisi', nipadallek kalau' ri kappaya, alle lalo appangngajiang nasingarak kuburukku. Alle lalo appappala' doangang ana', dasina-dasina kusalama' ri lampangku, dasina-dasina kusalama' ri lampangku. Dasina-dasi kusalama' ri lampang. Alle lalo pangngajiang, makana nipangngajiang siumpai, supaya sigara ri kuburu'na almarhum sessa. Alle lalo pappala' doangang, supaya salamaka ri passessana battu ri kuburuka. Jari punna maeki assara kuburu' sallang, na punna sallamo areka taummi sallona matena na nia' ruku'-ruku' rate anjo sumpaeng kuburuka, teaki cabuki punna ruku' bodo-bodo. Angngapa anjo? Supaya menjadi saksi di alam kubur, sepanjang itu rumput-rumput ditiup oleh angin, berzikir kepada Allah, membantu siksa kubur. Kereaji poe? Ya. Apalagi anne parallu kusampaikan, le'ba'mi kusampaikan beru-beru, jaimi ajaran baru antama' ri kamponga, memang anne punna niciniki lahiri'na tenamo kiposo. Nikana baji'mi, tapi punna ri hakikia tidak benar. Teami papang napake ri kuburu'na rawa tehele', ini ajaran baru mulai tahun 2023. Irate nilarang nitehele', punna irate nitehele' anjo kuburuka, nalarangi nakana teaki ammake tehele', batumo sareangi, tapi irawa seng nasare tehele', ini lebih parah lagi. Appasosoka ri kuburuka, tena tona sambarang dulu. Nia' tong biasa appasoso ri kuburuka, angngalle butta sikangkang. Ampanassakki antama bawana tu matea, itu tidak boleh. Tulunna mate napakanre tau butta. Nakana ka butta kajarianna, icocoki, tapi teai butta tau nakanre. Kanre. Iyapa nacoco' nisare butta bawana punna tau naeppa bakka katampa'. Kanre balala, manna buttana tau nualle ngaseng. Nia' tong biasa ngalle butta sikangkang, nassakki antama tolinna. Angngapa na tolinna? Punna niparessa ri malaeka tallangngerang saba' kajempangangi tolia. Apanna nisare butta? Nila'gasi passikko'na irate ri ubung-ubunna, ampa nitempele' antama anjo butta ubung-ubunna. Anjo ubung-ubunna nisare butta, ngapa na ubung-ubunga? Saba' ilalang battangki anjo antama nitu'roa, iamintu nalamma ubunna ana'-anaka wattunna ca'di. Nitomporoki ana'-anaka, ianjo le'baka lamma nisare pattomporo', iaminjo nisare butta. Akkulle tongki pakioro' mulai dari kepalanya sampai ujung kaki itu boleh, ipantarang kacina, itu nabatongi injo. Ia nipasiama buttaya. Iami nisumpaeng papanga, papang nisare. Mudah-mudahan anne almarhum papang. Alhamdulillah, papang, punna tena papang bulo. Punna tehele' ri kuburuka, tena namminra. Manna sibilangang taung matena taua, tena namminra tena. Nara pannahang lonsoro' punna make tehele', cocokmi pannahang lonsoro', ka yang penting lonsoro' nasa, tena lonsoro' nai'. Anne sumpaeng teheleka, tena naancuru'. Anne sumpaeng papanga, ancuruki. Anne sumpaeng taua, ancuru' tongi. Karena nipa'jari Nenetta Na'bi Adam adalah dari tanah. Anne poko'-pokoka dari tanah. Buloa dari tanah. Jari punna tena papang bulo. Punna nisessa naung mayaka, nipassigara naung teheleka, tehele pole anremoki. Iya. Hadirin sidang jamaah zakatul mal yang sama-sama saya hormati, yang ngasemmi inne mae. Iya. Anjo ki mae kapunna nipau nakana, "Allata'ala ngatur." Cocokmi inne napalangngatur teng Allata'ala, tapi punna hakikina itu tidak boleh. Apa nisareang tau punna mate, tapi anrinni alhamdulillah. Kamma anjo mae kalau di kampongku seng tehele, tapi tena kenangana kamana poeng katte nganu punna namanangiki. Namanaiki dagingki jari susah. Matoa nikana punna tena nganu iya. Tau toa tadi pakala'birikku ngaseng nikana terakhir. Iya. Marilah kita berdoa untuk almarhum Des Saharudin. Bismillahirrahmanirrahim. Urusan roh almarhum Des Saharudin, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosanya almarhum Saharudin, ya Allah. Terangilah kuburnya sampai hari kiamat, ya Allah. Jauhkanlah dari siksaan kubur, ya Allah. Jauhkanlah dari api nerakata, ya Allah. Masukkan di surga Firdaus, ya Allah. Panjangkanlah umurnya anak ditinggalkan, ya Allah. Dan mudahkan rezekinya anak ditinggalkan, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummaghfir lil muslimina wal mu'minat, wal mu'minina wal mu'minat, wal ahya'i minhum wal amwat. Innaka qaribun mujibud da'wat, ya hadiyal haq, ya innaka antas samiul alim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin, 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 amin. Mae maki' nakutongko' para majelis, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikan bolu, ikan cakalang, ikan gabus dalam dos, jangan lupa nasi dos. Nasi. Sikamma minjo paeng, sikamma minjo sumpaeng ceramah agama atau takziah yang dibawakan oleh Bapak Al Ustaz Baharudin Deng Nambung. Semoga apa yang disampaikan beliau akkulleki angngalle pappilajarang ilalanna, kemudian kita mempersiapkan diri kita masing-masing bahwa keberadaan kita di dunia ini akan diakhiri dengan kematian, dan tentu kita harus mempersiapkan amalan-amalan soleh yang akan kita bawa menuju alam akhirat. Kami mewakili tuan rumah mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Ustaz, kepada seluruh hadirin, Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun, dan tokoh masyarakat yang senantiasa hadir menyamai kita dalam acara ini. Dan mari kita tutup acara ini dengan bersama-sama mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.